a Santa Cruz de un día cualquiera, para que sepan las lluvias que te amo. Porque en las tejas coloniales de tus techos nace la flor de Pitahaya. Porque llegué a tus aleros buscando un vaso de agua para mi sed de peregrino y me ofreciste el linaje repleto de tus ríos. Porque me diste un pedazo de tierra para desenrollar mis telas de tu dorada movima y una sombra para mi descanso. Porque tus balcones de madera tallada, los balaustres de tus ventanas antiguas, tus calles arenosas, tus patios con aljibe, dejaron impresas sus huellas para siempre en mis andares. Porque eres un puerto imaginario, pero un puente real entre los grandes mares de la tierra. Aquí se encuentran los cuatro puntos cardinales de la rosa que marca el rumbo de los astros y del bohemio vagabundo. Porque hablo tu lenguaje y me nombro en tu sonido. Porque habito tus misterios y conozco la pila bautismal de tus orígenes. Porque una losa escondida escribiré mi último poema para que sea mi epitafio que señale donde duerma para siempre en el frescor nocturno de tu arena, con olor a sal de un mar lejano, recóndito y profundo, solo el mar, en ese meditar mediterráneo. Por eso, porque tu modo de ser y mi costumbre, te amo, Santa Cruz. Y uno de los últimos poemas que escribí es después de toda la vida de lucha, ya no me da dolor. Con un preámbulo que escribió ese poeta mexicano formidable, que es José Emilio Pacheco, que dice: ya somos todo aquello contra lo que luchamos hace 20 años. Todo cambió porque cambia todo. Cambiamos de peso, pelo y rostro, las estrías de los lentes y el corte de la ropa y la lectura. Ya son otros los ídolos del cine, de la política y de las protestas libertarias. Otros íconos adornan los cuartos de los chicos, héroes con guitarra sobre todo, por la puerta abierta, por esa misma puerta que cruzamos jurando rebeldía, se fueron 20 o 30 años de tanta ventolera y se llevaron las cosas que soñamos, barba y melena, disfraces incluidos. Solo quedó una foto debajo de la mesa. Allí estamos, todavía juntos, con nuestros años mozos. En el muro del fondo, Juan o Roberto habían escrito: somos futuro. Nadie fue mejor ni peor, todos iguales. No pudimos hacer lo que soñamos. En todo caso, los peores ya no son ni nosotros los mejores. La culpa quizás fue de los libros, condiciones subjetivas y objetivas que no se dieron, porque la vida imaginada estaba hecha para ángeles. La dura, la que se vive sin salario, nos la dejaron sin jubilación, ni sueño, ni seguro. Pensar que un día fuimos todo eso que soñamos. Pero libre al fin de prejuicios y dietas ideológicas, solo en la tarde de vanidoso y descreído, disfruto de mis gustos, soledad y libertades. Ya no voy ni estoy donde no quiero. Y si quiero, me visto, y si quiero, me quedo. Sigo sin tocar ninguna puerta, vivo y duermo con ventanas abiertas. Ya no me da dolor, solo cansancio.